M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiraniso lero mu programu ina pano pa Tilankhule na Ambuye pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za nyengo ino ya Lent. Ndipo pa programu apita timakamba za mapemphero. Kuna kuti mzati umodzi pa nyengo ya Lent ndiko kupemphera kwambiri. Ndipo takhala zontiona zosiyanasiyana pa nkhani ya mapemphero. Ndipo tinakambapo kapena timamaliza makamba za mapemphero, politics and justice, kapena mercy, kapena forgiveness. Ndipo timanda zimenezi ndi zimene ziyenda kupanga characterize mkhristu aliyese. Poyamba pokamba nkhani ya Chikhristu. Chikhristu sichili ngati malaya amene timavala ndiponso kuwavula. Chikhristu ndi moyo wathunthu. Tifake timana kuti mkhristu aoneke mkhristu masana, mawa, kaya madzulo, kaya usiku. Mkhristu akhale mkhristu kuseli kapena poyera. Moyo wathu wa Chikhristu umenera kukhala moyo umene aliyese akauona, aliyese akaona ifeyo adzitha kuzindikira, adzitha kusiyanitsa, adzitha kuonetsa kuti akhristuwa chikhulupiriro chawodi ndi ichi. Choncho lero timakamba njira za kupemphera. Kupemphera komanso kupemphera zimatsindika kapena kutsimikiza kuti nyengo ya Lent ndi yapaderadera. Si prayer monga mmene timapangira in ordinary time. Ndi prayer imene imatsindika kwambiri timangati kuonjezera mmene timapempherera. Ndipo kuti ma professions athu akuyenera kutithandiza kapena kuti Lent ithandize ma professions athu osiyanasiyana amene tili nawo. Ndimafuna timalize pa nkhani ya prayer ndiziyananena kuti titasinkhasinkha za njira ya mtanda. Kodi njira ya mtanda ija ndi chani? Poyamba timadza kuti njira ya mtanda ndi pious devotion imene imachitika kwambiri makamaka nyengo ya Lent. Tikudziwa kuti alipo anthu ena amene ali ndi devotion imene yapaderadera amene amapanga nthawi yawo throughout the year. Ndikhopa kuti pochita zimenezi amatsatabe malamulo okhudzana ndi nyengo kapena ndi njira ya mtandayo. Choncho tikamakamba za njira ya mtanda tikamba za in a special way munthu kulondola mapazi a Ambuye Yesu, kuwatsata Ambuye Yesu mwapadera, kuona kuti kodi mmene Ambuye Yesu ankapita ku Gologota kuti akatifere pa mtanda ndi kutipulumutsa, zimene adakumana nazozo kodi m'moyo mwanga zimatha kundithandiza bwanji kapena sizindithandiza bwanji. Ngati tikupanga njira ya mtanda ngati chizolowezi zikhoza kukhala routine zosathandiza. Koma ngati ndikukamba njira ya mtanda as a devotion which helps me to be a better person, then njira ya mtanda ija ndi pemphero lalikulu. Poyamba tikuona kuti Ambuye Yesu Khristu kwa Pilato zimene zidachitika zija, Ayuda akuwapanga accuse Ambuye Yesu pa zinthu zosiyanasiyana zimene amadziwa inake kuti ndi zabodza. Kuwapanga accuse ndi cholinga chonena kuti akwaniritse cholinga chawo, Ambuye Yesu Khristu aphedwe. Mungatena kuti mungapena Ambuye Yesu adanena kuti muja Kayafa ankanena kuti kodi simukuona kuti n'kwabwino kuti munthu mmodzi afe m'malo mwa onse, kuti ali ngati profese imene idachita kuti Ambuye Yesu Khristu adafera ditusefe. Koma kuti mwachitsanzo kwa Pilato kuja timaona chani? Poyamba timaona unjust accusations zimene Ambuye Yesu anadutsamo. Reflection imene timakhala ngati munthu imatoka lero tani pa unjust accusations. Poyamba kuti ngakhalenso ineyo mwina alipo anthu ena amene ndidawononga their total careers chifukwa cha unjust accusations, kwanenera zabodza, kwasinjirira zinthu.
Nzotheka ena they are rotting in jails chifukwa cha zimene ineyo ndinachita. Unjust accusations. Alipo ena amene pali panopo akuyendera milandu kapena akuvutika kwambiri, moyo wawo udasanduka njira mtanda ya daily, not because akufuna but because ineyo kapena inuyo tinapanga accuse of chinthu chimene sadachite, koma consequence yake ndiyo kuti anthu aja adapeza mavuto. Yesu Khristu anadutsa mu zimenezi, unjust accusation, chifukwa chongoti Afarisi, Asaduki ndi anthu ena janali ndi sanje poona amene Ambuye Yesu Khristu amachitira zinthu zawo, poona amene moyo wawo umakhalira. So kwa Pilato kuja kumatipasa chithunzithunzi chonena kuti munthu ukakhala Mkhristu uonesera kuti choona chizikhala mbali yako. Timaonanso mantha amene Pilato anali nawo. Pilato adazindikira Yesu Khristu sadalakwa, koma anachita mantha anthu aja ngankafuna kumutulutsa, anachita mantha ndi anthu aja. He was maybe protecting his career, he was protecting his job, instead of protecting truth and justice. If I made him a candy more kind more than those siana. When the truth comes our way, timachita chani. Nyengo ya Lent timatipatsa tu danga limene lusinga kuti zimene zidachitika pa station imene ijayo. And when I look at it through the lens of prayer, ndikamazoona lutsira mu maso amapemphero, nyengo ya Lent komanso throughout the year, kodi zimandithandiza motani ma accusations, pamene ndimalephera kugamula mwachilungamo, pamene ndimalephera kuchita zinthu moyenera, zimandipatsa picture ya mtundu wanje as a Christian. Lenten period is a very serious period. We have to take the observances of Lent extremely seriously because they aid us, they help us kukhala anthu abwino, kukhala ophunzira oona, komanso kukhala anthu amene sitidzachita mantha kuchinena chilungamocho monga mmene chilili. So station number 1 yokhaija tiganizire bwinobwino tikoza kuona about the so many things zimene zikuchitika pa dziko lapansi zimene ife Akhristu mwina tutenga nawo gawo, tutenga nawo mbali, and yet they are destroying people's lives, destroying careers, zikuononga kalivene mabanja kumene. And yet ineyo ngati Mkhristu, ngati Mkatolika, I am part and parcel of this. So njira station, just that one station alone, tupanga unpack zinthu zambirimbiri zimene Mkhristu sayenera kuchita, zimene Mkhristu ayenera kulapa nyengo ya Lent inoyo. Monga nena kale, ndifuna nditsindike unjust accusations. Number 2, fearing the mob instead of doing the right thing. Kuchita mantha kuti kodi ndikayika zizi anthu ati chani. Fearing reputation damage, and yet we are damaging a lot more. I'm concerned with the I, me and myself. Ineyo basi, zanga zokha basi, ndekha basi. Choncho nyengo ya Lent kama za prayer timanenachi as a summation kapena kuti kuikumba nkora pazenda khanda nena zokhuza ni mapemphero kutsuko kuna nenaso zina zokhuza ni mapemphero omwewo komene tapangira so far kuna kuti prayer iyi mapempherowa have an end of transformation in them, kusintha kwa ineyo, kusintha kwa inuyo. Tikalowa mkatikati mwathu, if we are really honest people in prayer, we begin to see and discover kuti titakhala ndiona ndi mtima in our prayers zinthu zambiri zikhoza kusintha. So station number 1 ya stations of the cross yatipatsa just a lot zambiri zimene tena kusinkha nazo. Choncho ngadakonda kuti inuyo munyengo ya Lent mukamapemphera tatengani station imodzi, mutaona station iyo zimene mukuzipeza, reflect on what you see, find and discover, and kona kuti zimene zizi zokhudza na bwanji ndi moyo wanga, and momwe mujatikhoza more vocation, a call to something, mwachisanzo a call for justice and peace, mwatikoza a call
for helping anthu amene ali ndi mwayi woweruza, ka ndi mafumu kumudzi kuja, ka ndi makhoti osiyanasiyana, magistrate, high court, supreme court. Kozopeza mkunena kuti how many times have we destroyed justice? Ifeyo even antoti ntchito yathu ndikupereka justice. And I'm addressing more than kuti anthu amene muli akhristu, Catholic lawyers, Catholic judges, Catholic magistrates, etc. Or Christian magistrates, Christian judges, Christian private practicing lawyers. Kuti just one station of the stations of the cross ikutipatsa ndicho chithunzithunzi cha zinthu zambirimbiri zimene tikhoza kuzichita. So during this Lenten season, tifuna tipemphe Mulungu atipatse chaulere chimenechi, to desist false accusations, to desist fear instead of bringing true and honest justice, to desist from prolonging justice which destroys other people. Poteroko ndikuti wani Lent justice khayaphindu kwa ife komanso kwa anthu ena, because if we take a resolution tikazamanga mfundo pambuyo posinkhasinkha za station ile yosema tikuyiganizira, tikhoza chiganiziro kuti ine kuyambira lero mwenga ndofuna kuti usinthe, ine kuyambira lero ndikufunitsitsa kunena kuti ndiyende mu njira ya ungwiro. Tatengani station imodzi lero, mutasinkhasinkha panokha, mutayisinkhasinkha ngati banja, mutayisinkhasinkha ngati ma groups, ndikuonamo kuti kodi session imene iyi ikuyankhula chani kwa ifeyo. Mapemphero ndi tsinde la moyo wathu. Mapemphero ayenera kuti sintha, ndipo mapemphero ayenera kuti thandiza kuti titsinthe dziko lapansi. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.